Khurumzari mayam imoinugi mathelna taramna oksari ngasidi Kanglyen Eronba amaga khajing kanghoga champhutka yengminasi nahan makhai thau charubagi ngasidi Eronba romda oina yengminarasi khajingsi yamuna chamthokpise maramdi maningda akengba yamna yawe khajingsi Kanglyen su tingsinjakre aduga khajingsi sengna chamdragadi maningda leingoi gumba adumain akengba yam yawe aduga ngasigi daw yawoina khajingsi su akuppa phangi thainagi achoba hujikan thokpadudi mahausu khara watle adu akupase phange yam harawe adu aina ngasi hapjadoisi khamela khabiga sogri ananbi managa karot matunga hapsage ngasigi kanghausida napakpi khara hapise aduga champut lama sasum yause tangkhul hawaiga thabiga champutse hawbane tangkhul hawai si yam phajaba leirame aina keji ma loksilai dum champut chabanina thabi si jo dum khara loksilai medium de ichani ga ai purobaga akhoi mari dangni adu makoi gi ding si yam ningba kaiba numini maramdi Eronba sidi moidi enemy ni shungya yadre adu aigine yam harauba nan kai thau charubagi aduga saukri anan bisisu ipam de yam hawe ai hekjarubane mama hogi yam phajana hawe adum morok atekpa khara hapse aduga tilho ga chanam ga singa khara su hapise saukri anan bisisu kitang muna chambise aduga saukri anan bisi kanghogde yamna hawbane aduga saukri thongbuda thakpasu hawbane adu aidi yam pamjai mase mai mahaw yam laye kanghogda hapa matamda Kanglyen sisu maning akengba yam yawe khara sengna chambise aduga Kanglyen si ngasaina tingbanina popti pokre alu macha matang hapjarage aduga alu si macha ma haptragadi aluna namagadi Kanglyen di hawroi aduga morok se tangkhai ma hapse ai icha nupa tombadu morok chaba ngamde sadrasu hore naisilasu yananaba dana Eronba si hana kamthose adugi matungda kamlaba matungda si kamingai matungda champusu thangatjakre aduga khuji khang thangatjare kanghok ngause thau khra haise thau side kanghok dum khra yamba hawbane aduga sing chanam singa chanamga thajabise aduga machan khara dhania powder jira makup hapaga angtang ukhaibise haidi khangsi expiry khara oisilakpai maning kasile khajingsi thadabirasi khajingsi glass ani ahum oramale ain ngasai lawrakpadu ai harau mandana khajing akupasi leirambadadi ai chaningba hek ubada achobadudi khajingsi adum thoaga leire macha sidi pakna phangde dayam hawni haina ina leiramba glass ahum du sum loksilai yam pame Eronba kangho khajingsi handakti thau yamna chagre aduna Eronba gumba champut kangho simu yengminasi ya khajingsi yadi ashila ani khamela khabisi mu hapise aduga morok atekpaga hapaga angtang ukhaibise khang aigi pensi makhase am kasile matam losilaba male tang phajana ukhaibise khara munna magi nakan kaika marak si thungnanaba napak bisi khara soijinjare thau ngobuda hapasi kape haina napak bisi di dum ichanda sanai madi kangsoi thong so sanai tang ukhaibise napak bisiga karot khamela khabine morok atekpane tang phajana ukhaibise khangde wakhalna chaningbagira yam hawdong male karot matonne aduga ananbine hapchinkre aduga tang ukhaise magi yengangumba hana thaadi hena kasingani haina kitang tapna thaksage yengang siti natradi hana thauradi napsillaga kasingadra haina kona thaksage
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯝ ꯐ꯭ꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯊꯕꯤꯔꯒ ꯉꯧꯁꯦ. ꯃꯩ ꯀꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯩ ꯃꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ. ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁꯥꯡꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯊꯥꯛꯄꯁꯨ ꯀꯩꯀꯥ ꯀꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ. ꯄꯤꯛꯅ ꯂꯩꯊꯔꯝꯃꯒ ꯏꯔꯣꯝꯕꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯁꯦ. ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯤ ꯀꯪꯂꯥꯌꯦꯟꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯦ. ꯀꯪꯂꯥꯌꯦꯟ ꯄꯥꯛꯅꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯔꯧꯕ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯃꯨꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯊꯥꯡꯖꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ. ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯧꯐꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯔꯧꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯂꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯥ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯇꯦꯛꯇꯨꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤ ꯈꯔꯅꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯕꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯏꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯐꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯕꯗꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯐꯠꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯣꯅꯤꯌꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ. ꯆꯥꯡꯂꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯌꯦꯟ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠ, ꯈꯥꯖꯤꯡ ꯀꯥꯡꯍꯧ. ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ.